loca. No. Yo lo que siempre fui muy temperamental, pero no loca, ni esquizofrénica, ni frustrada. Albrecht me mintió, Albrecht me mintió. ¿Cómo la cancioncita esa? Él me mintió, él me mintió. Me engañaba con Batilde, que cree que porque es rica puede ser mejor que yo. Pero yo bailo mejor que ella, yo bailo mejor que nadie, yo bailo mejor que yo. Yo bailo, luego existo. Yo soy la danza. Yo. Y un yo-yo lo único que hace es baile. Ya no es locura, es pasión. Aunque digan, ay, no le hagas caso. Otra locura de Giselle. A mí lo que me mata es no poder seguir bailando, coño. Sobre todo el primer acto, que es como un canto a la vida. Que me lo despacho en un 2x3 con locura incluida. Loca pinga, loca por el ballet. Cardíaca en movimiento y arrebata por el compás. Lo mío es vivir con zapatillas, estar pegada a la barra, controlar las jamas. Ejercicio, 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 y muy importante, darme mi lugar. Yo soy la principal, la prima, la hermana y la sobrina. Mejor que yo no hay ninguna. Detrás de mí, el cuerpo de baile. Yo soy mi propia leyenda. Por eso me paro en la punta del pie. Con la punta del pie, ah, con la punta del pie. Todo me resbala. Mi historia es dura. Te lo voy a contar. Nacida en el seno de la masa campesina, en un pueblito de cuyo nombre en el mismo pueblito se acuerda, mi madre, cada vez más loca y cada vez más vieja, se obsesionó al diario con que fuera bailarina, que fuera bailarina, que fuera bailarina, que fuera bailarina. Así que llevo comiendo ballet desde que tengo recuerdo. Y no hago otra cosa que bailar. Súmela a eso, la pila de años que llevaba oyéndole en la muela a medio mundo con la esperanza de poder irme a luchar para la capital. Que si la vara está dura, imagínate el campo, mamá. Y aparece ese niñito rico, hijo del primer secretario del partido en la provincia, a pintarme gracia. Y uno es de carne y hueso. Con ese pantaloncito apretado, ese par de piernaza con muslo, donde se le marcaba eso y... Sí. Se la toqué. Ese gusto es mío. Albrecht es el que me hiere el tanque. Dime si no es como para volverse loca. Yo era virgen. Yo sigo siendo virgen porque no vi nada. La luz estaba apagada y en lo oscuro no se ve. Y yo creo en lo que veo. Y veo cada cosa que ya ni sé en lo que creo. Para que además viniera la Batildeza haciéndose la buena, ofrecerme una medallita disque de oro. Mira, mi niñita, métete la cadenita para donde mejor te quepa. Albrecht es mío. Y a él no, a ella. Que se coja el arión si quiere. Pero que me deje en paz. Madre mía, qué necesidad. Entonces se formó un huéleme la coche y un agárrate de la brocha que me llevo a la escalera. Don Dilarión, el security, que también estaba loco por meterme mano, lo echó para adelante como el carrito del helado. Y lo desenmascaró delante de todo el mundo. ¡Qué pinga, queridos amiguitos, papaitos y abuelitos! Tremendo sal para afuera y cógeme chorizo. Y Albrecht, que no, que él se iba a casar, que si es un hombre, que él tiene palabra. Y el suegro salió a pedirle. Entonces te quitó el carro, y el puesto, el salario, los viajes, las cacerías los domingos y las peleas de gallo. ¡Oh! Albrecht se echó para atrás. ¡Hijo de puta, cobarde! Y ya yo estaba preñada. Sigo siendo virgen, pero ya tenía 2 meses de embarazo. Dime ahora, mami, si tanta traición y mentira no es como para volverse loca. Y bueno, metiéndole el tronco de bateo me sobrevino el derrame cerebral. Caí redondita. ¿Aplauso? ¿Dónde están los aplausos? Que no se mueva nadie. Los aplausos son para mí, para mí, para mí, para mí, para nadie más que mí. Y en el noticiero la voz del locutor diciendo: en horas de la mañana de hoy, víctima de una cruel enfermedad, falleció en nuestra capital la compañera Giselle. Mi cuerpo se fumó, se hizo humo. Se fue. Se evaporó. Voló como Matías Pérez. Ya no está. Murió la flor. Esa mierda.
reina que me tiene el ojo echado y quiere raspar conmigo. Y el otro día me dijo que si podía ir con ella detrás de una matica a echar a pelear las arañas. Mira, nada, tranquila. Conmigo no va eso. Recógete. Relájate y coopera. Yo estoy puesta para Diana la Bastión. Esa punche suya me pone la cabeza y el cuerpo malo. Me tiene enferma. La Bastión la vigila. No sé por qué, si le marcó. Ponle el cuño. Si yo hablara. Si yo hablara. Que me cae. Que me quite lo bailado. Yo me callo muchas cosas. Yo soy una tumba. Please drive with experience. Hola, yo me quedo.